Марала йырчву хӏ-Къарча-Черкес Республика апны абаза уагӏахъа хӏыхъаз магӏын ду зму, цӏаста йалаз абаза культура-спорт фестиваль акӏвшатӏ. Ауи йапхъахауа ахъвы, йагӏбахауа абаза льымбхъвмарраква турых пшдза, турых ду зму Дарыкъвакт йакӏвшатӏ. Ауи Адуней апсуа-абаза конгресс йхӏаракӏу совет апредседатель Эгьзакь Мусса Хӏабальа йпа йгӏанйыршаз сынчӏва 10 сквша зхъыцӏуа Алашара уагӏахъа адкӏылара йгӏаджвыквцӏару, асквш 2017 йгӏашӏарышвта йакӏвшауа арат ахъвмарраква абазакви апсуакви абзазауа Россия арегионква йгьи агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз швкӏвпхьадзара йнадзауа аспортсмен бзибагӏвчва адызкӏылуа уагӏахъа олимпиадахатӏ. Зкьыгӏвпхьадзара йнадзауа ауагӏагьи ргвыпква, рспортсменква йрыцыркӏныс йгӏадгылитӏ ахъвмарраква. Йхъаду агвып спорт анкъвакъвраква футбол, волейбол, метр 100 гӏагӏвра, пара, хысра ракӏвымкӏвагьи датшагьи анкъвакъвра щарда йызтахъу зымгӏвагьи йрылал йауан. Атшын йаъаз апхара аградус йанкъвакъвуази ауат йрыцызкӏуази рахӏагьи йхъарцылуан. Афутбол 55 лет сынкъвызгитӏ акыт. Сапхъала Чагатуев Хадиль, ауи йынкъвигун 12 сквша. Ужвы са 55 лет ауи йынкъвызгитӏта, абар ари афутбольное полегьи хъагьи зымгӏва абар пшдзата йалсырган, хӏасасчва уахьчӏва хӏарайгвитӏ. Афутбол асасчва рыуа гвыпквакӏ йхъвмархьатӏ, ръазара гӏадырбахьатӏ, ауат рхӏазырща ушвшпалапшира? Ужвы хӏайщчва дакӏвы ахьчватӏ йгӏайын, ну, бзита йхъвмаритӏ. Ауи акомандагьи Черкесский Лыхна, Абхазия йашӏашван, аигра йапшыта ауи акомандагьи къаймата тшгӏадырбатӏ, ну, пенальтила 1:1 основное время алган, апенальтила хӏайщчва йгӏайтӏ. Ауи акӏвпӏ, хӏгвыргъьитӏ. Сынчӏва ари йагӏбахауа хъвмарраква рпны йгӏатыжвганыста йшвгвыгъайа, Сидр Марса, швкъаруква бзита, мчыта швхӏызгӏайыз? Хымпада, цӏыпх саъан, сынтәа ҩынтә роуп сахьаахьоу. Аха цӏыпх хәыҷык еилыскаауан шьаҿа-шьаҿала, сынтәа уажәшьҭа агәыԥқәагьы еизаҳгеит, аҷкәынцәагьы еибыҭоуп, аӡӷабцәагьы еибыҭоуп, иагәыдаҳҵоит. Рахӏа йзапш спорт квпшыра арса швкъарумчква гӏашвырбуш? Амч ахьаъам. Избанзар, ҳара аԥсацәа амшын азааигәара ҳанхоит, ашьхаҿ ҳанхоит азыҳәан ҳаццакуп. Ҳаццакуп, ловкость ҳамоуп, убри аҟынтә футбол, волейбол, ахысра, ахыци ахәамԥали ала, убарҭ рганахьала иаҳа ҳахиоуп. Сынчӏва хӏкыт йгӏахӏыквнадырган, абар ахь ацӏыкв афутбол йаситӏ. Сыздырам, йалахӏ, рыцӏа йчвгьу дара йгӏайтӏ. Я уже второй раз сюда приезжаю. Мне очень нравится. Тут команды с каждым годом, они уже как бы поднимают свой уровень, намного интереснее играть. Гиря щтӏыхра апынгьи апшӏагылраква швабыж йымчын. Ачкӏвынчва рыуа дасузлагьи йылшузгьи йылымшузгьи алайцӏунта айгӏайра дазабакӏуан. Ауат йгӏадырбуз ркъаруи ртахъыра амчи йджьаумщушта йгьаъамызтӏ. 36, 37, 38, 39, 40. Гвщтӏыхракӏ уаланацӏун афашаква зшвыта, абаракъква змата йгӏамгӏвайсуаз атшыгӏвчва рквпшыра. Йагӏвсыз асквш абаза хъвмарраква ъакӏвшаз Къвбина кыт ргӏащтийгӏвчва Псыжв кыт абзазагӏвчва асогӏа хъада йамырдауа акубок рырттӏ. Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Егьзакь Мусса абаза уагӏа йгӏабахауа рхъвмарраква гӏахъитӏытӏ. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ ари азгӏвадари аспорти йырзынарху йшахъазгӏваца хъвмаррам, рахӏа йымчхъу адызкӏылуа шгвыргъьахъву. Мышбзи, сриква, сашәақәа, сахьшәақәа, Ауат хӏапхъа йгылугьи ахӏбачва. Абар ари абаза хъвмарра йахьчӏва йгӏабахауата тшадхӏкӏылитӏ. Зымгӏвадзугьи мчдзата бзи йыгӏбауа хӏабаза цри акыт Псыжв. Зджьара йгӏанымхауата цӏолата швадынхалтӏ зымгӏвадзугьи, йацӏагылаз зымгӏва Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари зны йапшупӏ, йхӏнарбитӏ. Йанхӏтахъу хӏбзазарагьи, хӏдунейгьи, хӏынасыпгьи шхӏызрыпшдзуш абари гӏахӏнарбитӏ. Арат ахъвмарраква ргӏахътӏра апны дгӏачважватӏ Совет Федерации акомитет йалу асенатор Галушина Римма. Ауагӏахъа хабзакви цӏаскви агӏахчахауа ахъазла аразы ражваква рзыналырхатӏ йгӏайззаз зымгӏвагьи. Хӏатыр ду зкву Муса Хабаль-ипа, хӏатыр ду зкву айхӏабачва, хӏатыр ду зкву хӏащчва, хӏахщчва. Гвахӏвара дула йахьа тшазныкӏ хӏтшалахӏырхвутӏ абри аныхӏва пшдза. Йсымша абрахь хӏанауа хӏгвы хытхытны хӏгӏауатӏ. Ай, ганкахьала хӏара хӏкомандагьи йалахвупӏ, даргьи йрачваны апхьатӏи атыпква аннаркӏылыртӏ апш йгӏахӏтахъгвыщапӏ, аха швайбабара, хӏайбабара убри йгӏапмыркъьадзакӏва ласы-ласы хӏайбабалуа дахьаъамбо Нчва хӏкъайцӏатӏ. Йтабупӏ йдудзаны апхьара хӏшашвту. Агвыргъьахъв анкъвакъвраква йгӏалалтӏ Къарча-Черкес Республика абаза кытква Черкесск, Москва йгьи Апсны ргвыпква ргӏащтийгӏвчва. Ауи апшта ныбыжь пшдза йту Дарыкъвакт агӏаныршагӏвчва ртынхаква йрыуазаджву Краснодар йгӏатыцӏта забадучва рцри кыт йакӏвшауа магӏын ду зму агвыргъьахъв йгӏалалырныс швабыж йызтахъхазгьи йаъан. Са джьащахъвакӏ дхӏызгӏайитӏ уахьчӏвала акыт гӏанзыршаз, акыт асквш щарда лапхъа йтагылаз рткъвым дауапӏ, Дударыкъвргӏа дрыуапӏ, йыхьыз Ильяпӏ. Абауаса ари афитнаква ангӏаджвыквылуа 20-30 асквшква рагӏан йабаду йаба дтыцӏхтӏ, дрымкӏра ахъазла, хӏапсата дмыршвра ахъазла дтыцӏхын, ауыла Краснодарла дцахтӏ абауаса. Йабадугьи ауаъа дгӏадзынгылтӏ, ауи йабагьи йаргьи ауаъа йгӏадзынгылтӏ. С каждым днём всё больше и больше люди начинают искать свои корни, интересоваться историей непосредственно не нашей историей всего большого народа, да, а непосредственно своей местной историей. Мы ищем корни. И поэтому я, когда Мурат позвонил и пригласил меня на это мероприятие, я очень пожалел, что мой отец не дожил до этого. Он скоропостижно ушёл в 19-м году, и он очень хотел. У него были мысли вернуться и говорит: «Хочу дожить и умереть здесь». Но, к сожалению, ну, люди смертны, и, что самое страшное, смертны внезапно. Он не успел это сделать, и вот я теперь здесь. Мне очень нравится отношение людей. Может быть, это потому, что мы немножко испорчены большим городом, да, где очень много людей, где никто никого не знает, где все чужие. А здесь я вижу, что здесь все свои, и это очень хорошо. Уахьчӏвала йухӏварыквын, хӏсабиква ргвы гӏащтӏнахтӏ. Аквтанейквагьи рчкӏвынква гӏаргвалашвахтӏ. Ахӏбачваквагьи рхъа рыладухуа аквтанейквагьи асабиквагьи йахьчӏва йырчпауа рбауа, йацӏагылуа, рынасып пшдзата йшгӏайуаш апшта акыт абайара, акыт атынчра, акыт агвынгӏвра алцӏитӏ ари апш ахъвмарраква рпны. Йахьчӏва Дарыкъваргӏа дрыуатагьи ачкӏвын дгӏайтӏ, хӏара йгӏайлакӏгьи хӏкыт зымгӏвагьи хӏрайгвыргъьатӏ. Аспорт анкъвакъвраква акӏвшуз ари ашӏыпӏа акъвабызи адоуыли йгвахъву рбыжь пшдзагьи уаркьахвуан. Агвы амакъымква алахӏвараква дрымчуан, хӏкультура апшдзара цӏолата йуылаудырхӏун. Рахӏа йымчу, йцӏару, йласу, йхьахву гӏарыбергьыльра 19 спорт квпшыракӏла йакӏвшун: футбол, волейбол, сагӏындакъла хысра, атлетика ласыла. Апшыгӏвчвагьи асасчвагьи ръазара датшагьи щардазджьара йырзыгӏарбарныс рылшатӏ араъа. Йапхъахауа ахъвмарраква ангӏаджвыквыл сахӏатӏ, Къазма кыт йапхъахауа агыларта гӏаргтӏ. Сара пщысквша цӏитӏта ансисквшагьи сгӏайуамца саситӏ. Бызсуа ачӏвыйа? Волейболгьи саситӏ, ауасагьи сагӏвитӏ йгьи сгӏампӏитӏ. Йшпабауа уахьчӏва йайгӏайуаш запш гвыпйа, момкӏва анбжьагӏвыгӏара йайгӏайуашма? Йапхъахауата анбжьагӏвыгӏара акӏвпӏ йайгӏайуаш, ауаса йацӏагылу, йацацхърагӏауа, йхъвмарквауа ракӏвпӏ йгӏазгуаш. Йгӏазглакӏгьи абзира рымазтӏ. Даара ус бзипӏ. Зымгӏва абазаква аспорт бзи збауа, аспорт бзи зымбауа абазата дгьаъамзапӏ. Зымгӏва ара тшазыркӏитӏ. Ужвы абар Дарыкъва акыт апны рахӏа кыт дуу хӏреспублика йыуу, зымгӏва тшазыркӏитӏ абазаква йапхъахауата анахьанат ауагӏахъаквагьи йгӏайын абар зымгӏва гвыргъьитӏ. Аспорт апш йабазырбауа закӏгьи гьаъамзапӏ. Йгьи бзипӏ, йгьи згӏвадарапӏ, йгьи бзита угвы йащтӏнахуата йаъапӏта. Хӏабазаква йанакӏвызлакӏгьи аспорт апхъахауа дыргылуан. Хӏа йхӏыму апш чемпион зъару йнадзауа процент пхьадзара аджвгьи гьйымамзапӏ Россия апны. Ауи акӏвпӏта абар ужвыгьи абар йгӏбитӏ Дарыкъва акыт апны, ужвы йсхӏвапӏта 5000 йайзарыквын сызгьымгӏващузапӏ. Ауи ара хӏчква тшазыркӏкӏауа бзи йабабауата, йабабауа йанакӏвызлакӏгьи йаъазтӏ, йгьи гвыргъьарапӏ ауи. Зымгӏва ари ауыс йапщылу, йадызгалыз чвгьата Аллахӏ дырзыразхатӏ. Са схъвбинапӏ, Аллахӏ къвбина йхӏырга первое место. Цӏыпхгьи Къвбина йыжвга, сынчӏвагьи йшвтахъума йгӏайра? Къвбинаква ракӏвымкӏва дачӏва йызгуш. Асабиква ансимшы абаза хъвмарра, абаза хъвмарра хӏва сцӏыхъва йтагылапӏ. Ауи магӏны ду амапӏ. Срылалауашма, ужвыгьи швхъвыцракӏвапӏ схӏвитӏ, тӏакӏв швдухарквын Аллахӏ йхӏвузтын шврылалауаштӏ. Ауи зысхӏвауа асабиква йгӏадзынгылквауа ари йырбауа ари ахъвмарра аспорт йаднакӏылитӏ. Ауи магӏны ду амапӏ са сшапшуала, культура, спорт. Ауи апшта абар ахӏбачвагьи айцӏбачвагьи йайззаз зымгӏва ари абаза хъвмарра йарыпшдзауа акӏвымкӏва, йхӏыланархӏауа акӏвымкӏва йгьхӏыланархӏадзум закӏылагьи са сшапшуала. Ауи апшта абар хӏыла дхаджьитӏ уахьчӏва. Арат ахъвмарраква рыпкъ йтата Россия йгьи уагӏахъа анкъвакъвраква рпны йхӏаракӏу гӏарбараква йырзынадзаз абаза спортсменква йрайхӏвахӏвтӏ. Ауат рыхьызква злагӏалыркӏгӏаз асогӏаква абаза кытква зымгӏвагьи йазыркӏкӏыз йалархвгӏатӏ. Хъвыжв ду сгӏатадыритӏ, щарда зны раса сгьымбзахитӏ. Сквшыкӏ цӏитӏ сгӏахъынхӏвыхыз сара Карачай-Черкес Республика. Ари йаншакву срылапшра бзи йызбутӏ. Ужвы абаза уагӏа араъа йыззунын са сгӏайтӏ, йалкӏгӏаны сгӏайтӏ араъа сапшырныс. Чвгьата хӏайгвыргъьитӏ, ну, йгьи хӏапсатӏ, зымгӏвадзулагьи щта къарулагьи, моральнагьи аурышв рхӏваща чвгьата зымгӏва шахӏтын ари йахьчӏва пшдзата йнагӏдаситӏ. Абар уахьчӏва йшыжвбауа апш хӏгвы йтаз зымгӏва хӏдахӏвтӏ, хӏымшгьи бзипӏ, квагьи гьгӏаквум, ауагӏагьи дхаджьитӏ, аспортсменквагьи анкъвакъвитӏ, анкъвакъвраквагьи зымгӏва честно, ачкӏвынчваква бабитӏ, ахӏвссаква гӏаталтӏ, зымгӏва йгвыргъьитӏ, йкьахвитӏ, хӏаргьи йхӏчпаз хӏайгвыргъьахитӏ. Хӏгвы йтаз зымгӏва хӏдахӏвтӏ йспхьадзитӏ, хӏысасквагьи щардапӏ, хӏызхъвыцуаз аъара гӏайтӏ, даже рахӏа йщардапӏ. Ауи акӏвпӏта зымгӏва ари йалаз, йгӏахӏцхърагӏаз зымгӏва акыт ачкӏвынчваква Алашара, Екзекьргӏа, Муса Хабаль йпа. Так, борьба будет проходить в связке. Азгӏвадара Аллахӏ йгӏаритра, анасып рымаз, ргвы йту зымгӏва йшыртахъу апш йгӏардарра. Всё очень хорошо прошло. Аллахӏ дшвзыразха везгьи, все, кто принимал участие. Всё на высшем уровне. Я Аллахӏ, чтобы каждый год мы могли проводить игры. Идём дальше. Организаторов. Йгӏайыз зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразха. Аспорт хъвмарраква рпны йанкъвакъвуаз зымгӏвагьи апхъагылара йазабакӏуан, ргвып, ркыт, ркъала ахьыз пшдзата йддырхӏвара ртахъыта швабыжтагьи тшдрыхӏазыртӏ. Хӏайззунта хӏхъвмаруан, хӏтренировка хӏчпун йгьиуан, хӏайззалун йгьиуан. Баргвын, шуарапӏ, апхын йгьгӏаугвынгӏвитӏ, ауаса тшазхӏкӏытӏ, хӏхъвмартӏ, абар ужвы хӏтренировкаква гӏарныцӏуа гӏабуштӏ. Цӏыпх Къвбина йыкъвшуз ахъвмарраква урылазма, шврылазма, йгьи ауаъа тшгӏашвырбаз ацкӏыс швагъьума уахьчӏвала? Щта цӏыпхгьи хӏрылан, ауаъа хӏгвы йасуата финал апны Псыжь рпны хӏъалахатӏ пенальтила. Ари асквшла йахӏвусын йгӏаганыс хӏтахъыпӏ. Зкьыгӏвпхьадзара азызкӏыз арат ахъвмарраква ащхъа бзазагӏвчва хӏцӏасква йшгӏархӏвауа апшта, асасчва пшдзата йгӏарайгвара, йрысасра, йнадасхра апшвымаква швабыж хъвдаквцӏара дула йадгылтӏ. Арат ахъвмарраква йгӏарылалыз дзачӏвызлакӏгьи хъгӏата дшдырчуш, дшдрысасуаш швабыж къару дула йадгылтӏ. Арызкъы афыгӏв хъагӏа, йалкӏгӏатагьи ачашвдза мгӏвакъапщква, ажьышвхьа, капрон, хӏальыуа йызшӏамшваз дгьгӏанымхазапӏ. Хъвмарра щарда аъапӏ, асасчва щардата йхӏзгӏайуаштӏ, асабиква зымгӏва гвлахӏарата йаъапӏ зымгӏвадзугьи. Зымгӏва бзирата йырхаз, йакӏвзыршаз Муса Хабалович йакӏвпӏта, йалахӏ нцӏра гӏайытаз, гӏвадара гӏайытаз, швабыжта хӏйайгвыргъьитӏ, йхӏйайхӏвахӏвитӏ, сайлазргӏа бзира щарда йхитӏ, уагӏа дырцхрагӏитӏ, ачкӏвынчва дырцхрагӏитӏ, асабишӏаква дырцхрагӏитӏ, апхӏвысква ркомитет, женский комитет, Зурида Султановна ауи лакӏвпӏ йхъаду. Зымгӏвадзугьи араъа йгӏайззаз апхӏвысква зымгӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ. Акыт ауацӏа апхӏвысква ймацӏауызгьи, араъа йазгазгьи, йагвынзыргӏвызгьи, организаторта йаъугьи зымгӏвадзугьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Швабыжта йгвлахӏарата йырчпатӏ, хӏазыразпӏ чвгьата, хӏайгвыргъьитӏ. Хвыцгьи дугьи зызпшуаз аркъанахъраква джвыквылтӏ. Араъа апхъагылара азабакӏра ауи аъара мчыта йакӏвшунта, ари анкъвакъвра акӏвзыршуз, згвыпква йырцхърагӏара зтахъыз ауагӏа гӏалахӏва йщаквыркӏуан: Уахъ, уахъ, ущтӏал, мачӏдзакӏ гӏанхатӏ, йгӏаумырльальан. Араса зцӏырбжьыла згвып айзыргӏайра зтахъыз швабыж йщардагӏвын. Ауи апхъала йакӏвшаху ахъвмарраква рпны аркъанахърала швабыж бзита тшгӏадырбун ауралагьи йапхъагылагӏвхуз акъара пагваква. Ауаса сынчӏва арат ахъвмарраква рпны рапхъа заджвгьи дгьдымыргылтӏ апшвымаква адарыкъвакъвтква. Рахӏа йымчхъата, цӏарата, щаласта, датшата йухӏвушызтын рыцӏа швабыжта тшызрыхӏазырыз аспортсмен бзибагӏвчва Дарыкъвакт атурых зыхьыз хьапщ хӏарыфла йанызгӏвылгӏаз ауагӏа рыхьызквала артшхъвагакви асогӏакви рквнадыргатӏ. Ауи апшта йагӏбахауа абаза олимп хъвмарраква ргӏарбараквала йапхъахауа гыларта Йынджьыгь, йыгӏвбахауа Къвбина, йхпахауагьи Албыргӏан ргвыпква йыргатӏ. Ахъвмарраква рымщтахь зымгӏвагьи аконцерт йапшытӏ. Кавказла зыхьыз бергьльу артистква рашваквали афейерверкли йагӏбахауа абаза олимп хъвмарраква алдыргатӏ, ашӏаска пшдза дыргылтӏ. Ауаса ужвы датша уыс пшдзакӏ йыжвбахауа аспорт хъвмарраква тшырзадгалра ахъа ужвы уалагата йгӏакӏапитӏ. Йащтагӏайуа асквш ауат Апсуа кыт апны йакӏвшуштӏ. Хӏадызкӏылуа арат ахъвмарраква рахӏагьи йшауацӏыхызлуш, йгӏарылалуаш ауагӏа рахӏагьи йшщардазлуш швабыж йазхъарцӏауа, алахӏвара пшдзаквала йырчвыта ауагӏа амацӏхтӏ. Хӏреспублика абзазара апны гӏаншара дута йалуа абаза культура-спорт фестиваль ахъвыкӏ «Абаза уагӏахъа хӏкультура мшы» архьыри атшын Черкес къала Дзыгӏвбжьа йачӏва культури тшпсчари рпарк апны йатаркӏвах ауагӏа азнаддатӏ. Хӏуагӏахъа ркультура абайара ужвыгьи зны йацлра, цӏолата йзылщтра зтахъхаз ауагӏа апшдзара, агвыргъьара йаздзышуа рнашхква щтӏыхта йгӏадгылтӏ араъа. Абабараква щарда цӏуата йыззпшуаз, апшдзараква, ашӏыцраква, аджьащахъвараква йырзыхӏазырта йгӏадгылыз ауагӏа ргвыгъараква гӏазырцӏабыргуаш щардан. Араъа ауагӏахъа пшцӏа адгалан, ахъвмарраква акӏвшун. Агвыргъьахъв йгӏадгылыз дасузлагьи алахӏвара пшдзаквала дырчвхун, агвыргъьара днанауахвуан. Абазаква низзаракӏ угвы йалахӏвутӏ. Йауа ухӏвари, акӏны дара-дара хӏара-хӏара тшайбахӏыркӏитӏ, гӏвбаны абызшва гьдырдзам. Йауа ухӏвари, анаъа уцутӏ, суратквакӏ урпшитӏ, анаъа уцутӏ, абаза часква урпшитӏ. Салыздыргӏауа, амакъымква урыздзыргӏвитӏ, ауарадква йырхӏвакву хӏыбызшвала. Шпагвауи ушамайгвыргъьуш, ауи уайгвыргъьуштӏ. Са бзидздза йызботӏ, сквшыкӏгьи гьагӏвысщтиам. Сайчва сапшитӏ, араъа йыгӏбу весгьи ахъахӏхитӏ чаны, хъара йбзаху, спа абхаз йбзаху ауи йзыхӏщтитӏ. Йауа ухӏвари, ауи спсупӏ, сымшупӏ, абызшва ауи угьзалцӏушым. Ауи акӏвпӏ, гвыргъьара дупӏ ари йахьта хӏымш. Йгӏадыквсцӏазагьи азгӏвадара рыманы, рнасып щарданы. Хӏа хӏыхъахымзагьи ари абызшвагьи, ацӏасквагьи, рмурадквагьи йымдзаны, цӏахӏагьи рзалахӏуны, хӏрыладухуны, абаза анырхӏваракӏ, рыбзиара анухӏваракӏ, пхьынцӏыгӏва ухъалун. Апхьынцӏыгӏва весгьи рыман, йзыпсауаны, хӏара хӏтӏыла йзыпраны, рыхьдз щарда йгун абаза. Ауаъа хӏрыладухун, ауаса йыкъаз. Йызкьазу ари агвыргъьахъв пшдза йаднакӏылыз ауагӏа рыгвщтӏыхра дуун. Йауа ухӏварыквын, ауи хӏреспублика йбзазауа абазаква йырхъазымкӏва сасчва щардагьи гӏадгылтӏ. Ауи апшта хӏгвыргъьара хӏацагӏвашарныс Апсны штала йгӏатыцӏта йхӏызгӏайыз хӏайщчва апсуаква дрыуазаджвыпӏ Салакая Беслан. Иахьа апраздник иоуа иахьа мацара акәӡам. Ну, иара аиашазы, ҳара ари ҳаишьцәа нхыҵ-аахыҵ иҳашьцәоуп, иҳахшьцәоуп. Патула, бызшәала, ламысла иаҳзааигәоуп.